Aphrangsi kadokave atum aphan tame neli channel achatai kelang atum an aphan kardom pilo. Kardom. Pirthe adang nongnam kachethang klong Zubeen Garg alangli inut alunsepo labangso pirthe pen avetanglo pu aputhaksi neli ningduk chepaklanglo. Kopi apotsi ningduk chepaklangdun nangkok ma pulote alangli mesen apotsi, alangli mesen apotsi chikimo me un-e lapen chematha damde un-e. Alangli keklem kedam kachinghon khei khei chipupe, dhorom aphan khinamde, kadokave amonit atum pen ta mesen apotsi alangliphan chikimo me un-e lapen chematha damde un-e. Apotsi alangli thilot sitame chiktingni un-e pu angthek abangke neli channel pen tame alangliphan chepaklangdunji pusi neli pini labangso chatai along vanglo. Lasi alangli Zubeen Garg akai alamo asap o ilitum chethan dam sinang. Zubeen Garg lake Mohini Mohan Borthakur lapen Ili Borthakur alanglitum asopo aklenglo. Alangli angjir ta do. Alangli piso some ensi alangli somar ta dolo. Zubeen Garg alangli amahang kethek lake 1972 November 18 arni si alangli mahang theklo. Lapen alangli mahang kethek ke haladak Meghalaya Tura pu alongsi alangli mahang theklo. Lapen alangtum hadak Tura pu adim pensi dak alangtum Assam along vangthulo. Lasi alangli rengtik an sitame mo pen neli pulo, chikimo me un-e, chethanthe un-e, cheparnu ne un-e, kemesen amonit aphan ke ilitum tingni nangne thilot aphi sitame. Laso apotsi pini neli sitame thilot sitame alangliphan chikimo dunlo lapen cheparnu damlo. Alangli rengtik an tame khei angbong sitame lason akhei penak, nangtum ke lason akhei penak, netum ke lason akhei, lason alangli chipupe. Alangli Karbi alun ta lunlo. Lapen alangli Hindi alun ta lunlo. Assamese chot le alangli kachelun chot kali. Adivasi alun chot le kelun chot kali. Alangli Bollywood along alun heihei tame chethangpik chethangpik alun tame alangli paklangdunlo. Lapen alangli dhorom anat tame alangli chikhindede. Lason adhorom alun penak ne rimdunde, ne lason akhei alun penak ke ne anong pidunde, pathedunde, pangtangdunde, lason asap ta alangli ke aning chepaho, lapuson abang ke klemkledet apotsi thilot sitame ilitum ke chikimo nangji lapen cheparnu nangji lapen tingni nangne. Lapen alangli kai alamo alam thilot sitame ilitum than nangji. Laso apotsi neli kethandunji kapaklangdunji aphansi neli tame pini labangso neli Jiten Phangcho Jiti Prasanna channel pen tame alangli kai alamo masap o chethan dam nang, alangli kereng un ahut keklem kedam kadokave atum aphan tame keplak keplek ave, lapen chihutur ave, kachihingsa ave, kachelang un-e ave, kachinghon isivet apotsi ilitum anuttin tame alangliphan kereng lang ahut keklem kimi apot thilot aphi sitame ilitum chikimo dam nangji akenangsotlo. Lasi kedamtang arni 19 September arni alangli kethilot aputhak alam, alangli methang ahem ta kali, isi ning dukpik anlo. Alangli lason jibon, lason phoji pu jongsi chechinilor pu asonte alangli damdedet tahai. Lapen alangli church tame alangli padam longledet tahai. Sitame lason man jibon, son plang jibon pu monit akai chipu thekthedet alamlo. Lasi alangli hadak Singapore along isi North East pen alangtum festival do, alangtum participant dunsi haladak dunlo. Lasi hadak sitame jumipik alun ilitum theklonglo video along, halabangso festival along. Lasi hadak penang an atum hadak organize atum dolo, staff atum dolo, manager atum dolo. Lapen ladak pen kedam atum tame alangtum ajirpo, penang an atum dolo, lake hadak social media along thanlaplo, paklanglo, alangtum kedam pen komat ma. Lasi lapudet aphi alanglitum hadak isi adim along kejui damdamlo. Haladak alanglitum lang kevek, lang kachinglu, lapen ha lang aklong anta kedamji aphan lason akamatha kelang damji. Alangli sitame kamatha dam abangke alangli pirthe anong chethanglo, lun lunlo, akaprek kaprek ta klemlo, paklanglo. Tame alangli live angbong pen hadak lang aklong, lang arlo an tame kaprek kaprek api kelang damji, lapen akaprek kaprek a-ok, lapen lang aklong kopi pisi doma, lahai ta thekdam long nangji pu akemang dokok tahai lo. Lason alangli lang along pen damte ne thi damloji pu akechini asonte alangli labangso lang arlo do-an le langtung tame alangli langdamdedetji tahai. Setame monit akai along ilitum chechini lorle apotsi alangli reng-un halason te tame ketheklongji akar-i dokok apotsi alangli lang aklong kedamji, ha lang arlo ajat ajat kopi doma, halahai lang arlo kedo kopuson kopuson ma alangli tame ako mo hadak ke la thekdam long pen alangtum mo jirpi jirpo aphan kethanji pu lason tahai lo. Kapaklang-i tahai lo, lasonsi kamatha si alangli labangso lang arlo ludam tahai lo. Setame kopai kelangno lo. Alangli hadak scuba diving pen alangli lang aklong kedam-i ahormu dam-ilo. Si halabangso lang aklong penang ison sonni ahormu alangli thekdam long tahai lo. Thekdam long pen alangli kopi pulo ne kopuson ne alangli chethe vangno dak pulo. Lasi alangli chethe vangno dak pen alangliphan ha lang arlo pen vandetlo. Alangli isi kopai kelangno ason hadak amatsi alangli achethe bon cheklo. Amatsi haladak loge loge pen alangliphan bhara vansi alangliphan hadak Singapore hospital along ponlo. Setame hadak alangliphan se kelang un-edet pen alangli puthot labangso pirthe pen alangli damjuilo. Haladak isi homoisa nangdokoklo. Apotsi kopi apotsi labangso Zubeen Garg kithi ma, kosonsi kithilot ma, isi chikoi meme, chidin meme ason kedokok pen apotsi haladak isi North East along alangtum festival organizer atum aphan tame hadak a-leader atum aphan alangtum lapen dak pen kedun keponbon latum banghini aphan ba hadak kedun rapet atum aphan tame FIR ke pidetlo pusi hadak Himanta Sarma pen ajok pachini ponlo. Lasi ko-an angdeng tong halatum aphan pitong klem pone, halatum aphan koson tong sai pone seta halatum aphan karju patertokji, kopuson pensi kithilo ma, ba kopine tong keklemlo ma, jo lason akedin meme apotsi halatum aphan FIR pidetlo, halatum aphan non kangsai angdeng si halatum aphan bikoklo. Lasi halahai abang ke mo aphi chinipo. Lapen ningduklo alangli ilitum along pen kerengji ta dinglen lang, alangli sarsepin lang, setame alangli kopai la-ansi arnam thikchot tahai lo, lapen alangli kithiji abang ke lapuson pusi alekha tokdet tahai lo. Lahelo, si alangli thilot pen ako alangliphan dak Guwahati lapen Assam kevanji aphan ke hadak Singapore pen alangli hospital pen dead body nang release lo. Assam along Himanta Sarma tame alangli haladak kadokave chepahemphudunlo. Flight pensi vanlo dak Guwahati along, si airport along nanglelo lapen puthot dak methang api apo along ahem along nangpalelo. Lasi dunji atum anta haladak kachetongdunji lapen kedunji aphan abang ke lake monit atum methang methang lake apor chipipo. Lasi alangli ladak ilitum asar Zubeen Garg setame alangli kereng un ahut alangli kadokave akhei alun ta lunlo. Ilitum Karbi alun, ove alun, ove alun chokle dhorom alun tame alangli lunlo, lapen khei alun ta lunlo. La kadokave alangli simbon chitikanglo. Lasi alangli non labangso pirthe pen alangliphan la-ansi ang tokchotsi alangli arnam kapethek tahai lo, alangli labangso pirthe pen alangli damjuilo. Alangli jongsi non alangli rengbomlang pusonte akaprek kaprek alun ta arjulongjilang. Lapen alangli akaprek kaprek ason tame alangli paklanglongjilang. Setame alangli non alangliphan la-an ang tokchotsi alangli kopujilang. Non abang ke alangli methang ahem arit, akhi adat, asomar, angjirmar, lapen kadokave alangli group tijim atum, angjirpi jirpo atum aphan setame alangli che-otekangsi non abang ke alangli pirthe pen ilitum along pen dam nangkoklo. Pima alangli apor tahai lo, alikha tahai lo apotsi ilitum thilot setame chekemo damnang, chethan damnang pusi neli labangso achatai along masap-o neli vanlo. Lapen neli ningduk chepaklanglo, chekemodunlo, lapen alangkai alamo chethan damlo. Lahenlo, lapen puthot isi ke ningduk abirta labangso achatai along kepachini ponthuji abang dolang. Lasi kedamtang arni neli channel pen sitame nanglitum aphan paklang ponlo, je ladak Basa Phangcho arong, ladak Dipluso lo. Ladak Dipluso Basa Phangcho arong amekar, Samuel Hanse. Alangli chorlo, Sika Kropi. Alangli sitame kedamtang arni neli channel pen pachini ponlo, alangliphan hospital ponlo. Sitame dak Malasi hospital along sitame un-e si ha Diphu Civil Hospital alongsi kepon pulo. Lasi hadak Civil Hospital along tame alangliphan un-edet si alangli laso pirthe along pen alangli somar lapen alangli chor alangliphan che-otekang si patuve apor ilitum along pen, ilitum apirthe along pen damtanglo lapen ilitum along chekakdun tanglo pusi neli labangso achatai along pen ingjir aphan sitame pachini ponlo. Lasi ningdukpiklo alangli sitame ilitum Karbi atum ke, keduk vok saide. Lasi alangli asomar ta chan-o. Alangli somar ta do-o. Lapen kedukdet apotsi hidi ave. Bang ahidi si choklemdunlo. Alangli somar atum pen. Lapen alangli chor atum pen. Lapen atum inglong ari si choklemlo. Sitame kopai kelangno alangliphan sitame lapu-an si alang angtok chot tahailo arnam ke. Alangli somar chanjai apor arnam kacheponji apor apotsi alangliphan arnam chepondetlo. Lasi alangliphan selanglo, alangtum achor asomar atum pen hospital ponlo, sitame me un-edetlo. Lasi ilitum angjir, Sika Kropi sitame ilitum along apirthe pen avetanglo patuve apor. Lasi labangso achatai along pen alangli men sitame enponsi neli labangso achatai along pen pachini ponlo. Lasi alangli ta kedukpik abang apotsi alangli tame sai chotiki pen loklo. Pining ke inglong arit adang thepik, alangli chubok si keklem, alangli thoithe bonghom cho-elo, alangli sok mepik pusi, penang atum thanlo, lapen arit adang ta thepik pulo, alangli chonong kang-et, bap chorlu kang-et, non kecholongji apor abang ke alangli labangso sok ke alangli chokanglongledetlo. Tata ningdukpik alamlo. Lasi labangso achatai along pen ingjir aphan tame chematha pon nangji. Lapen labangso achatai along pen nangpachini ponlo. Neli aphoto avedetlo, alangli photo. Alangtum ta chibi bebon. Lasi neli lake ingjir Sika Kropi aphan ke ladak pen nangpaklang pon thekthedetlo sitame alam ansi nangtum aphan nangpachini pon chotlo. Monit akai jo lapuson. Ko-an apor tong arnam nangbipone. Ko-an apor tong arnam nangkethekdunne. Ilitum thangta chipu thekthe. Monit achethe a guarantee ave. Monit achethe hun milan ason pini do penap ave. Arnam ko-ansi nangbipone, ko-an tong labangso pirthe rengpone. Lasi ilitum rengtik ahut ko-ansi chinghon thekji ma, chinghon nangji. Lapen ko-ansi ilitum cherap thekji ma, labangso abang cherap nangji. Lapen ilitum rengtik ahut ko-ansi kachelana nangji. Lapen kachepi kachepajir, kachedam kachevang punon ko-an ma kereng un ahutsi ilitum ke un-an abang ke kachinghon nangji punon, kachelang nangji punon, kacherap nangji punon, ilitum cherap nangji. Un te ilitum chobohong hedet te kachinghonsi dover nangji. Thilot ahut, ilitum along pen avedet ahut, lapu-an apor ahut sitame ilitum cheparnodun nangji. Lapen ilitum chekemodun nangji. Thilot aphi sitame ilitum chemathadun nangji. Laso apotsi neli pini sitame ilitum angjir Sika Kropi aphan sitame neli chematha damlo. Lasi badu tame monit akai ke chipu thekthe, monit achethe lake ko-ansi dopone lake ilitum chiyong namthip thekthe. Neli sitame neli chor along ko-an tong dodun pone, arnam nangbi pone, neli chechinine. Lapen neli chor sitame ko-an tong arnam neli along nangbidun pone, thangta chipu thekthe. Ko-an tong achethe kereng keding pone, ko-an tong kethine, thangnat ta itum chipu thekthe. Monit achethe lapuson, penang atum ke apai apor lo pensi monit nangkeman ahut pen tame thilot. Penang atum ke amahang kethek ahut pensi nangthilot. Penang atum ke rong ro kejui aporsi nangthilot. Penang atum ke pariso apor ahutsi thilotlo. Penang atum ke piso some endet pen asomar inut ave ko pen thilotlo. Penang atum ke asomar inut pen thilotlo. Penang atum ke alanglitum asomar chanjai bihek hak langsi osomar otekang bup lapusonsi monit atum thilotlo. Penang atum ke sarse ako inghon chit asomar aphan kelang nangji, kelang nangji, kepachar nangji dopik setame lason thaksi thilotlo. Penang atum ke sarlong pamesi thilo. Penang atum ke krilong pamesi thilo. Jo lasonsi monit atum achethe dinglen thihek majok ta atum chipu thekthe. Laso apotsi monit achethe ke a-guarantee ave. Lasi ilitum rengtik ahut kopisi ilitum klemji ma? Labangso pirthe nangli lapen neli mahang nangkethek arni pen Arnam nangbitik kopisi nangli pirthe thak nangsimbon chibitik kangji. Labangso pirthe kereng un ahut mo ili thilot tame kereng lang atum kopisi nangchikemoji ma? Mate nangpachethanji ma? Lake akenangsot lo. Nangli kam keklem pen tame, nangli kipi kepajir pen tame, nangli video along pen tame, nangli bang aphan kerap pen tame, nangli lun tomo pen tame, kaprek kaprek pen setame, ilitum nongnam chitikang nangji. Bonta kahingno anat abang ilitum bikang kedet nangji. Lalo, lasi monit akai achethe kopusonsi thilot tame kereng ponbomji abidi abang ke nongnam keme abang chibi nangji. Non Zubeen Garg alangli rengtik un ahut nongnam keme chibikanglo, pirthe adang alangliphan chikemolo. Pini akhei tin ta chikemolo Assam along anke. Lapen pini hithi borwa tame, hithi kula tame ingkir nangkoklo. Kopi apot? Ning dukpik. Alangli mesen abang rengthulang asonte, krilong pame, sarlong pame asonte, mesenji pu monit atum aning duklo. Pini kadokave sitame hangjolo, alangli kithitang arpu mentus nangleji ma? Monit atum kedunji aphan chesiklo. Alangli arangpo tame mentusi dak Assam nangkeleji ma? Singapore pen mentusi dead body nangkeleji ma? Kachetongdun kangtung. Arangpo tame abang ke-odun long kangtung si pini monit atum la-an. Lake kachinghon. Kachinghon apotlo. Lasi ilitum rengtik tame ilitum kopi pensi monit atum angbong kam keklemji ma, mesen anong abangsi chibi nangji. Pini alangliphan sorsardun move. Pini labangso monit ke amoka akhei aphan langselet hui, amoka lason aphan aning chepadokdedet titi lapen ipisungdet titi alangli thangta ave. Lasi lason abang ilitum kecharnidun nangji, reng un ahut akenangsot lo. Lapen ilitum non angjir Sika Kropi, alangli sitame madu pen ta kachebohong ave, madu pen ta kachingchek ave, nahok ta chonghu damde. Lapen bang aphan sitame kangton kangthi lapuson ave. Alangli keduk pame apotsi alangli methang ari hongkep pen bang along chohanglo, chongdat pen vanlo, asomar chelanalo. Alanglitum non sai chutukilo. Inglong arit bahari lo sitame alangli chonong kang-et, chorlu kang-et sitame alangli chokang longledetlo. Lake Arnam aning kehanglo. Ilitum monit achethe ke khangthi pon-e. Sitame alangli dolang asonte, alangli jongsi labangso kithi akeso cholongledet asonte, labangso biji selen ke-en pen alangliphan Arnam bijilang pulo pareng asonte, pini ilitum angjir Sika Kropi sitame alangli pini labangso asomar atum pen akhi amon chokang long alang, ajakong horang chokang long alang, chotoi kang long alang, sitame pini alangli somar chanjai aporsi Arnam la-ansi achethe ang-ang ketoklo. Alangliphan alekha la-ansi bikangkok apotsi alangli damjuilo.